Right. So, trwle. Ddwy bynd. Okay. Right. Right. Mae hynny yn check. War take. Right. Heddiw. Heddiw. Teiniau. Siwr i ni weid e? O. Ydy hynny yn gwael. Okay. Right. Felly, Okay. un munud, right. Cyn. Ysgwyn gall. Ti'n agor. Ti'n agored i unrhyw menyw. Ydy hyn yn byd. So heddiw, ni'n mynd i bod yn chwarae Crash Bandicoot ar y PlayStation 1. A bant yn ni'n mynd i gweld faint mor bell ni'n gallu mynd, faint o ynysoedd ni'n gallu mynd ar. A wedyn, unwaith mae un person yn marw nhw'n pasio fe drosodd. So dyma ni'n nostalgia. Beth yw'r stori? Ie, beth yw? Sgyfa'r stori? O ti eisiau? Ie. Beth yw'r stori ti eisiau? Okay. Mae mor ddwfr. Allai ti esbonio? Actually, mae'n eitha nice i cael y PlayStation 1 logo a popeth hefyd. Atgofion neris. Atgofion, ie. Dyna ni. Ti'n rhywbeth y game hyn yn 2 blwyddyn hun na fi? What? O ddifri? Mae'n interest. Ie, 90. Okay. 1987 yn cynrychioli. 89. 90. Sa'n gweud. 83. 83. Ti'n hyn Nawr, dar chi de. ffasiwn o. Ie. Ble mae'r Cymraeg? Ble mae'r Cymraeg? O, dyna fe. Naughty dog. Right. Ble? Na, ddim eto. Alright. Dyna ni. Beth i hwnna? Ei drwg iawn. Okay, so... Does na ddim stori cyn, so gallwn ni just wedi dechrau. Oh my gosh. Os ti'n aros am fel 5 munud i gadael e, ond ni ddim yn mynd i Stephen, wneud. cer ar Wikipedia neu rhywbeth. Dwi'n methu na fy nghath O, ie! Sorry. mynd i'r tŷ bach ar fy ffôn. A nes i ddim sylweddoli tan i rhywun ffonio fi, nes i mynd, A ti'n adnabod yr arogl ten, digon da i ddim yn gwybod. fi. Na, ni'n gwybod taw cath o fe. Ie. Okay, good. Wyt ti wedi gweld cath? Na, mae gen i Wel. cath. Bydd yn rhyfedd os oedd dim cath gen i. Yeah. Nes ti byw? Cattery. Casnewydd. Casnewydd, ie. Cath nawr. Oh dear. Rwy. Crancod. O'r Frank y Crank. Frank a Crank, Sally Octopus yn yr un nesa. A pwy oedd y pobl eraill? Pobl. Na, fi'n credu oedd fel... Yn y gyfres. Gyfres? Gyfres, yeah, I suppose. Ond just story oedd e fe? Pa gyfres? Llyfr Sai Mari. Sally... O, Jack Na, Wolf. Sally Octopus oedd Sai e? Octopus, sorry. Sally... Fi'n meddwl. RS4C. Na, just llyfrau plant. Right. Sally Octopus a Frank a Crank. Mark y Shark. Oedd e Mark a Shark? Really? Ti'n Cofio Reuben y Cwban. y pri bach tew. Na, ti'n neud enw e fyny. Dwi'n gwybod Siani Blewog hefyd. Oedd hwnna'n un ohono. Oedd hwnna'n rhywbeth. Na. Okay. O'n i'n colli mas pan o'n i'n fanc. Ie, ti ddim addysg Cymraeg. Ie, dyna beth ti'n colli allan ar Frank a Crank a Siani Flewog. Ie, paid y pwynt i heb colli unrhyw beth. Fi'n siŵr gyd i cwrdd â Siani Flewog rhywbryd. Gormod o smwt ar y siarad hyn. Smwt. Hei! Dyna ni. Faint o fywydau ti'n gael? Be? O, fi, o ddim siŵr.
Thing yw, fi'n gwybod lle oedd y... Ond ti ddim eisiau cymryd y risg, achos... Tiad. Mae rhoi boxes ti just... Dwi ddim yn werth e. Ond os ti'n ennill... Os ti'n gorffen y lefel i gyd, ac yn cael y boxes i gyd, ti'n cael rhyw fath o diamond. So... Yeah, hyfryd. Fi'n gwybod. Or you just... I'm expecting you just an aros ar y box on... Oh yeah, just chill. O, mynd ar ti yn. Beth o hwnna? Bwga. Beth di hwnna? Bwga. Rhyw fath o fwgwd hyd. Fwgwd hyd sy'n gadael chi bwrw mewn i pethau fel arfer bych chi methu bwrw. Fel y seren. A mask. Right. Ti'n gallu gweld un arall, no? So beth yw'r game te? Oh my god, ti'n rhoi fi off nawr. Crash Bandicoot. Ie, beth mae ti'n neud? O'n i'n edrych o'r mlaen y heddiw a nawr. Ti'n mis boed. Dwi'n gofyn cwestiynau top. Beth yw Crash Bandicoot? Fi ddim yn gwybod. Mae'n awesome. O na. God. O, beth yw health ti? Shut up, Rhys. Oh god. Plant. Risky. Bwga wedi mynd. Fi'n really off nawr. Ti bron nhw e? Fi'n un nawr. Oh, no you don't. Oedd hwnna'n agos. Drewgi. Get off. Right, mae... Yeah. Dwi'n gwybod beth o'n i'n neud fanna. Pwy nath adeiladu'r... Dyma ni, mae hwn yn dda. Fi'n offi rhain. Achos maen nhw'n gadael chi safio fe, sy'n eitha neis. Yep. A chi'n gweld rhywun hyfryd ar y diwedd. Fi'n really big o hi lan nawr, os ti ddim yn hoffi hi, bydd e'n lot o bwysau. Hey! Yeah? Dyna ni. Ydy hyn sydd wedi dechrau banfol. Yeah, fairies. Na, paid. Pam ti'n spoilio fe? Pam ti allan? Fi ddim eisiau gorfod edit o pethau mas, os mae'n edrych yn rubbish. Achos... Bandicoot. Ti ddim hyd yn oed yn gwybod beth yw e, so... Bandicooties. Y ti di marw? Ie, fi wedi. Ffona. Man. Mae'r pwysau mlaen nawr. Da iawn. Ni. Un funud. Thing yw, oedd dy fi'r blanket na o gael o Bwgas, a nes i just gwastraffu nhw ar bod y coci o'r hyderus. Gyda'r... O, ti'n cael 9 lives. Oh, mae mathemateg yn dda. Oh my gosh, it's so cool. Beth yw'r remotes? Beth yw'r remotes? Dwi ddim yn mynd i gallu. Beth yw'r remotes? 90 beth o eto? Beth yw'r controllers? Pwy sy'n nesaf? Dwi'n mynd yn dda. Chwarae teg. Nhw'n mynd fel yna. O ti, Morgan, ti di o leia fi rhywfaint o... Pobl here. Mae'n good, actually. Mae sgwe a cilch yn gwneud un peth. Ie, ydi. Mae'n credi. Mae'n weird dim cael y O'n i'n aros am hwnna. Mae'n odd ddim cael stick, ie. Hyn ddyddio ddim gyda ni sticks. Just... Oh my gosh. I know! Mynd yn dda. Hynna actually surprisingly difficult. Gwell na braw ti. Mae dal yn gweithio mas o sticks. Ni'n llwy'r ddibynnol arno ti nawr. Stephen. Go Stephen. Oh, Stephen. OK, just ymlacio na. Level 1, ife, ie. O, fi'n cofio... Wel... Yes.
Gwyliau haf nôl yn y 90au. Just trio chwarae. Ddim byd arall i wneud, ydy? Na, oedd jyst yn aros. Dyma oedd bywyd. Dyma yw bywyd. Crash. Fi'n cofio just gwylio off. Yes. Trio cwp. Oh god, be fi'n neud? Wow. Fi ddim yn gwybod beth sy'n digwydd. Digon o bywyd ar ôl. Right, dim coesau. I ti chwarae eto. Rhaid i just dechrau eto. Scrap o hwn i gyd. Sorry guys. Am dentrwn. Hey. Mae'n meddwl, y peth sy'n gwneud hyd yn oed galetach yw'r controller ei hun. Mae controller yn fel... Heb yr analog stick. Na, mae'n just... Mae'n a gobau. Down, Chris. Bydd cliniad o wedi yma. Na, mae'n iawn achos... Mae'n just yn... Fine. Great. The great. Go on, Chris. Great gyd. O, lawn. Ti am yn lawn, yn cool. Metro lawn. Wel, mae'n mewn Australia, felly mae'n just... Ydy e? Mae'n mynd lawr, actually. Nid mynd lawr. Mae'n wyneb I weired. Yn Australia. O, da iawn. Bwga bwga. Ti'n gallu gael e? Yeah! Bwga. Bach yn gamor nawr. Bwga. Felly just... Yeah. Right, yeah, okay. Da. Oh. Bwga bwga wedi Forest. Bwga, bwga. Mae'n dabo. Tabo. Dyna fe. Na fe, ni di ffynu mas pwy dyfeisio yn y dab. Ie. A pobl o Bad Dog Productions. Oh no, Naughty Dog, oedd e. Oh, sorry. Bad dog. Bad dog. Bad Dog. Cofio'r series na Cat Dog? Oedd hwnna'n weird, oedd e? Dog. Cat. Hanner car, hanner ci. Alone in the world. So ble o'n nhw'n mynd I tŷ bach? Dyna beth o'n I was yn y meddwl. Ar Nickelodeon yn y 90au. Fi ddim yn cofio hwnna. Na, beth ti ddim. O ti ddim mewn bodolaeth. Fi ddim yn credu. Faban. It's good for Mum Cat Dog and The Abominable Snowman. Oedd e? Yn y sioe. Ti'n gwybod am O'n I ddim wedi cofio hwnna. O waw. Dodds vs Yn y canon. Cats? Hwna'n ffilm da. Pa ffilm, be? Dodds vs Cats, neu Cats vs Dogs. Dogs versus... Oh, Cats and Dogs. Cats and Dogs. Gyda Tobey Maguire. Mae hwnna'n ffilm ofnadwy. Jeff. Ti'n methu cymaru Cat Dog gyda Cats versus Dogs? Mae hwnna'n rhyw ffilm ti'n gwylio am fel 10 eiliad a wedi mynd na. Mae ffilm ti'n gwylio ar awyren. Ie, achos mae rhaid. Dyna'r unig un ar ôl. Ti heb gwylio ar flight really hir. Chris? Oh, yeah. Dwi'n gwybod. God, da iawn, bai. Mae'n syndod I fi hefyd, paid off yn Oh man. Cymryd anodl nawr. Be sy'n nice am Crash, does na ddim fel amser. Ti o fel yn Super Mario? Ie, ti'n mynd bach o coesau wedyn. Ti jyst yn ymlacio, joio'r lliwiau. Ie. Ond mae pawb yn neud. O, mae'n iawn, ti ddim yn marw achos oedd hwnna'n bonus round. Enjoy o'r onglau. Ti ddim actually'n colli bywyd yna. Be nath ddigwydd Ti wedyn? jyst neidio yr ochr. Gormod o gyffro. Ie. O, fe'n mynd. Gwylio'r patrwm. So yeah, so cymryd amser. Ie, dyna fe. Wedyn cyflym. Snell, snell. Un fyny. Oce. Aros na. Beth yw Snell meddwl? Droflym. Da iawn. Yay. Yeah! Stephen yn siarad o gael minig, to. Sorry? Roedd ddim yn deall Resident Evil, pyn oedd fi rhoi hynny mewn o'r meineg. Oh yeah. Ie, oedd e fod... Achos fi'n credu y prif syniad oedd e'n mynd I bod lot fwy brawychus mewn Almaeneg. Ti'n gwasgu X. Achos oedd e? Ie, Oh my gosh. Fi ddim yn... Ie. Ddim yn gormod. O, Pethau byth yr un peth. Be? Wedi chwarae Scooby-Doo game.
Oed, pa un? Fi yn gwrdd. Mae fel loads. O, Mae'n i arfer cael. A wyt ti yn, like... Mae na Scooby-Doo Night the 100 Frights, Scooby-Doo... The, Oes na boulder neu rhywbeth fel na Wel, rwy'n ni'n cael dau nhw. ar y lefel Night the 100 Frights. Ar pa console neu y PC efe? Roedd fe fan am Right, PS2. okay. Ond roedd Gwbod. roedd e'n cael Dwi i'r wedi... PS1, ond roedd fi'n chwarae fe ar PS2. Roedd fi jyst yn gallu safi fe. Roedd fan yn yr un efo'r electric dude. O, Right, okay. fi offi efo. Roedd fat sumos yn roll around ar y Yw Indiana Jones o Drais Cymraeg? siwr o fod. O. Ie, mae'n... O, shit. Mae'r lefel yma'n eitha go. Roedd cofio level. Y Temple Run, yna. No. Debyg, ie. Temple Run. Mae'n syniad hynny. Yeah, I guess. Hoffi o fel yna, dyn ni? Wedi. Boi ma. Really a bwyton. Siwr o fod. Check. Point. Wel, ble mae'n stori hwnnw? Ddim yn Ti complicated. gwisgo'r mask ti te? Neu di just dod ar automatically? Mae'n just yn helpu ti, dwi ddim, ti methu gwisgo fe. Okay. Ti just, mae fe fel, Rhywbeth o ysbryd. na rhyw fath o companion sy'n helpu ti mas. Mae'n cymryd, fi'n gweld e fel fwy o bodyguard sy'n Ie. cymryd y bwled. Ie, mae'n... Fi'n cymryd y Chwarae ti. Ti'n gael wyth life now, so ti wedi ennill. Sorry? Ti'n cael wyth life ar ôl, ti wedi gain o lives. Ti'n gael gwneud hwnna? Oh. Yeah, rwy'n teimlo flin am y person singing roi y boulders nhw nôl lan. Yeah. Roi, fi'n neud yn alright fan hyn. Ie. Pa jinx o fe? Mae'n gorfod o bwysau yna fe, dwi ddim yn gweithio'n fai amdan bwysau. Coci na! O'n i'n cogi o'r dechrau, so methu siarad. Come on, Ynys cunt. Dwi ddim yn gael. Anlwcus. Oil o fe i bawb. Oh god. Just, just Dyma o fi o boxers. look well. Come on. Ale. Nice, I know. O. Miss o box. Fel. Fi'n eisiau boxes. Yeah. Oh gosh. Maestro. Beth yw'r Ni'n gwrs? rili, ie. Nes i, ie. Sut ma'n neud? Sertho law, yn credu. Ie, yr un dos. Lys ni'n cael loads o efalau, ia. Ah, yeah. Da iawn. Cadw'r doctor i On the ffwrdd. bright side. Mr Brightside fa. Captain Obvious. Jeez. Na, ti'n neud yn dda. Bywyd! O, da. Fi nath ennill y bywyd, neb arall. Ti'n neud yn dda. Neb arall yn casglu'r ofalau. Bwyntio. Os mae'n gael bol. Pa'i gadael. Bydd yn ffain nawr. Dysgu o camgymeriad ein gilydd. No. No. Ti'n offi'r wyneb ar y bold yna? Mae'n edrych tyn bach fel chop. Yeah. Rhyw crossover. O, war ti. Ti'n hoffi neud y sŵn mae fe'n neud. Mae bob Nes i'n lefel. hapus i? Ie, da iawn. Rhaid i. O, mae'r un yma'n horrible. Oh, okay. Oh no. Fi'n casau'r un yma. O, fan. Ti'n cofio'r un yma? Ydw. Yn creu, o'n i'n ffilm yn heibo'r lefel hon. Efo ffroga. Lily. Na. Water. Lily. Lily pad. Lily fat. Wel, beth yw hynny te? Mae'n leaf. O, da iawn.
Okay. Mor gan. Yeah. Pwy sy'n talu am trydan yn ystafell? Ystafell llawn. Ti'n spoilio fe nawr. Na, hwnna actually serious question fi am trydan. Mae fe'n stupid question. Pai gofyn e. Fi'n trio canolbwyntio. A ti'n gofyn fi pwy sy'n talu trydan? Oh my god, fi ddim hyd yn oed yn mynd i mynd amdano fe. Pam di gael pob gêm cael lefel dŵr o mae pawb yn cysau? Oh, yeah. Yeah, fel Mario. Oh my Yeah. gosh. Super Mario 3, mae loads yn nhw. Neu FIFA. Waterlog O'n i'n pitch. galed. Cael y swibs ymlaen. Yeah. Patramau. No, yes. Gweld mae gwrando fi fi, Rhys. Yeah. Cywir. Hoff dwi'n oed o. Oedolyn. Nes i just fynd oedolyn. Oh. Shut up. Hey! O ti. Right, ni'n mynd i gwell nawr. Pam maen nhw'n gwneud hwnna? Sut ti bod casglu nhw? Wy. Boom. Whoa. See. Oh, Joe. Oh. Allwe. Okay. Beth? Update save game. O, Yeah, dwi'n no, cofio memory cards. Memory cards, yeah. Ie, fi. Maen nhw'n neis. Achos o'n i bai am hynny, mae'n rhaid chi cofio'r password sydd fel 20 thing gwahanol. So good. Neu chi'n cofio'r lle oedd ti'n ysgrifennu nhw gyd lawr. Yeah. Dyddiau'r Mega Drive. Yeah, fi'n gwybod Aladdin. Rhaid di hwnna? Neu ar Super Nintendo. Sa'n siŵr. Oedd gen i nes hefyd. There. Yeah. Fel fe no. Duck Hunt. Ni gyda hwnna. Seithi hwyr. Seithi hoiaid. Seithi oed. Oiai. Jesus. Hoiaid. Oiaid. Pwy ti dweud? Oh, yeah. Ah, right. Yeah. Oiaid. Oiaid. Clywais an hwyr. Oiaid, ma. Papu, papu. Oi. Oi'n papu, papu. Oi, dwi'n ag yna, mai. Papu yn Gymraeg. Papu. Papi, papi. Papu. Wow. Papu. Fel y Rakishi o Yeah, cofio hwnna? Stinkface. Yeah, oedd hwnna'n brilliant. Wow. Jiggle physics a bol. Magical physics. Ddim cofio hynny o'r Builders ysgol. bum o fe. Edrych ma hwnna. Wel, roedd yn swydd rhywun i Triongle. roi penol. Oh my gosh. Yn y gym. Dyna ni. Ti'n beth, mae... Y ffordd, ti'n gallu jyst aros fanna i ti. Ni'n coci eto. Bola. Yeah. Wee. Dyna'n agos. Oedden. Ti'n pam, achos nes i neidio ar y tân. Just yr ornament fel, just... Nid ddim yn threat, ond... Dyna ni. Bryn yma'n... Okay, really. Dwi'n offio Rolling Stones. Brown sugar. Dwi'n gwybod unrhyw cynnig Rolling Stones. Na fi. A fi fi'n gallu enwi nhw. Nes i wneud... Oh, Satisfaction. Roedd Hynny ni. tygau prac drama. Roedd y ffîm yn Rolling Stone stomping dy bla. Ie. So, ti'n gwybod unrhyw beth am hwnna then? Ie, mae'n can. Dyna fydde'n defio. Addysg ardderchog. Roedd y ffîm ni, so roedd ni'n like painters a dead rails. Ai. Like Laurel a Hardy. O, gyda'r ysgol, I think. Yeah, mae'n yn cael ysgrifennu. Ooh. 50 anna. Dyn fel un o'r pobol drwg. Gwyddonwyr. Yeah, fel un o
Ti'n gwybod yr un Cortex a Neo? Efe Neo? Neocortex. Ie, dyna oedd y joke efe. Ie. Beth? Na, achos dyna yw enw nhw efe, y pobl drwg. Check. Heddiw? Ie. Ie, ma fe. Dwi'n cofio. Fi Fi ddim yn chwarae dy hwnna. A dwi? Go on. Yeah, neud it. Go on. Go on. Do it. Yes. O, what a tig. O, dyna. Stupid oedd hwnna. Wel, ti'n cael ffyn, wyt ti? Wrth y colin anyway. Ie, so... So, oedd ddim... Wel, stop Ie, mewn dwi ffordd, just- dim pwynt. Neud e. Mae'n neud e. Mae'n ready chi neud e. Sefyll mewn y canol. Oh, peer pressure. Oedd e'n peer pressure, sorry. 1, 2. Dynamite! Cofio oedd yna Tony Hawk's? Ti yn... Not chwarae Tony Hawk. Ie. Well, the soundtrack Tony Hawk yn awr ddech. Oedd e. Underground. Parin, Tony Hawk Underground. Tony Hawk Underground 2. Pob un. Ie, yr un greiddiol yn wych. Ti... Mor da. Ie. Da rwy'n hynna, Charles. Spilling cael ti lan. Wedi mynd. Dwi'n mae'n clod. Gosh. Rwy'n aros. Dwi'n gael Crash Bandicoot, ond yn ceisio bod yn O, kangaroo. mae'n colli go. Ydy, yr un Ie, mae'n colli? colli go. Tro fi. Back in time. Doubly found. Edrych fanna. Go on, then. Tipyn o'r mynedd, os gwelwch yna. O, gyda fe Bwga. Pa i wneud yr un... Okay. Mae'r bywyd wedi mynd nawr anyway, so man man just mynd i'r bit nesa. Ie, just cer am Rhys, mae'n coch yn rhaid i extra life. Os fi'n neud rhan, wy'n nhw explodo. Ie. Ie, siwr fod. Wel, Just fel pobl. come on. Just... Be oedd hwnna? O, wy'n galed i neud. Methu cymryd There was an attempt. cyfarwyddiadau boi na. Wow. Rhywbeth yn y teg. Rhywbeth genetic. Defective. Bit yn y byd yn Fel ad, mae Owain yn eitha da, yn dwi? Ydy, fel arfer, ie. Okay. A wrth i wneud hynny am O, comic beth yn effect. Wrth gwrs, just fel Rhys. Ie. Bydd na? Lawn. Ei. Falle bydd o ddim yn dangos What the hell? Ie, Beth ie. ti'n weld yna? Edrych o'na? Mae'n tyfu. That's what she said. Diolch Iolo Williams. Sorry. Dwi'n gallu dychmygu mewn campo gyda Iolo Williams. No, shut up, Iolo. Disgrifio pob blodyn. A pob y deryn. Mae gyda fe llyfr. Iolo, dwi'n ceisio cysgu. Mae'r llyfr dy fi. O, wedi roi fe, llofnod i. Ydy. Ei. Mae'n enwog. Ie, byddai'n methu chwarae Crash gyda Iolo. Probably cael Bandicoot yn y... Byddai'n fwy distracting na Rhys. Wrth ymwneud am hynny'n anghywir. Hynny'n anghywir. O, wel. Just am lacio nawr, guys. Mae'n lefel eitha hir, really, cymharol. Ydy. Mushrooms yn twylm nhw. Ie. Tef di wrau Mario. Yes. Bwga, dyna beth o'n i angen. Ti'n gweld stunt hwnna wedyn? Mae'n just terfyn mewn i'r toll. Ti'n twll. No. Yes. O, wael, ti. Gobeithio gawn ni cwpl o bywydau yma. Sgiliau, ora. Sorry. Woohoo! Yay. Ddim yn Fi'n gwybod bod yna cwpl o bywydau ar y diwedd, so pam... Come on. Yeah. O na, oedd dim byd. O, dal ni wedi mynd. Pwy yw mewch yna? Cariad. Crash Bandicoot.
Crash... Na, mae yna enw. Jane. Siw fel cod ni. Mae gan fi... Mae gan fi Bandicooties. Na, fi'n siŵr. Na, fi'n credu, mae'r stori yw... Achos fi'n credu y stori yw bod y merch na wedi cael ei herwgipio. O, iawn. Wrth i right now. Ie, fi'n gwybod, dwi ddim quite yn gweithio. Ie. Beth yw e? Erwgipio. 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 Herwgipio. Mae'r gair na'n dod lan yn eitha aml yn y Gymraeg. Ie. Ie. Fi'n gwybod. Ie, dwi wedi gweld ar y newyddion dwi'n credu. Ar tawydd. Defaid Arish wedi bod yn... Cael ei herwgipio. Dalen ni'n ddim neud jokes am hwnna, mae hwnna'n rhywbeth yn rifo. Lot o ffermwyr. O, mae un yma'n gael. O, ie! O, Dani. Dyna fe. Fel y twrch trwyth. O ie, Mabinogi. Bach o wedloniaeth. Mae wastad yn helpu, ie. Right. Checkpoint gyntaf. Mochyn. Mae twrch. Bongo. Sorry. Mae'n intense, guys. Os ni eisiau actually curo'r ynys cynta, mae rhaid ni ganolbwyntio ar mannau penodol. O, ia! It's gallu drifter. Crash Bandicoot, Tokyo Drift. Ble mae'r Rhys? Chwys. It's an edrych yn da. Yes! Twrch trwyth. Three box. Dim ots. 3 box. Right, well. Nid lefel, ond ddim casglu un box. Right, no. No, dwi ddim. Oddly. Ie, gwneud y game heb cael box. Bydd hynny'n ddoniol. Ie. Rhy hwyr, really. Dim amser i ni'n neud. OK. A fel y fath o pobl sy'n chwarae Pokemon heb dal Pokemon. Gwneud ti'n gwneud e, dwi'n gweld. Ti'n just cael yr un ti'n dechrau gyda. Neb arall. Rhaid bod hwnna'n cymryd ages i nhw. Ydy. Ond I suppose ar Pokemon, ti yn kind of just yn dibynnu ar yr un ti'n dechrau gyda fe anyway, ti? Am rannau mawr o fe. Wel, o'n i yn o Charizard. Oh, man. O, Bwga. Rwy'n fi'n gwylio fideo hyn, rwy'n dyn hyn yn chwarae na, dim Dark Souls, rwy'n arall. Pokemon. Na, Beth yw Dark Souls? Tetris. mae'n game. OK. Mae'n like really... Scrolls, no. Am beth? Na, beth di game arall? Mae dim Dark Souls, mae'n fel Dark Souls. Anyway, rwy'n chwarae entire game efo torch. Mae'n lladd pobl gyda torch? Ie. Na. Yr un fel, yr un Indiana Jones gyda tân. Ie. OK, dim. Flach lamp. Bydd hwnna'n impressive. Beth ydych chi'n cael ei cwrdd? Be, yr un ble mae'n gwisgo, top hat. O, na! Dim ond. Sut ti symud... Dyna beth fi'n hoffi am Crash. Rwy'n there yn cael... OK, mae gyd yn mynd. face. Rubbish am. Rwy'n custom. Don't look it. OK, come on. Wel, nath rhywun chwarae Soul Calibur gyda the Donkey Konga bongos. Beth? Ti'n cofio'r Donkey Konga... Cofio'r Donkey Konga bongos? Ie. Wow, Rhywun hwnna. chwarae Soul Calibur gyda'r Donkey Konga bongos. Na, Donkey Kong. Mae rhoi pobl yn trio chwarae CSGO efo touchscreen. Ddim yn gweithio. Ie, nes i gweld dyn anabol, mae'n methu symud i brechiau neu coesau. Nath e chwarae Dark Souls Ie. trwy chwythu. Yna rhyw peiriant. Ie, mae'n impressive, actually, y peiriannau gwahanol nhw'n gallu defnyddio.
A roedd yn live stream o fe. Wrth gwrs, roedd yn methu siarad wrth chwarae'r gêm. Felly roedd pobl yn just gwylio dyn yn mynd. Ma dal yn Da eitha iawn. anhygoel, really. Ti'n mynd, Na, fi wedi gweld lot o teclynau i'r anabl, mae'n anhygoel. Cofio'r y pysgod yna na chwarae Pokemon. Be? Sa'n cofio hwnna. Cysgodyn o chwarae Pokemon. Wel, roedd e ddim yn gwybod roedd e'n chwarae Pokemon, roedd e'n just nofio yn y tan. Mae'n byw sydd ie. Ar y sgrin, os mae'n mynd lan fan hyn, mae'n cymeriad mynd lan. Sut mae'n gofod Os sut mae'n mynd i i'r cornel, mae'n gosod... i ymladd then? Wel, nath Battles. o ddim mynd yn bell. OK. Nath o dewis Charizard, Charmander. Mae hwnna fel y gafr yn dweud pwy sy'n mynd i ennill yn y byd. Paul the Octopus. Mae wastad gyda rhywbeth. Mae'r bit yma ddim yn edrych yn neis iawn, achos mae TNT. Come on. Snell. Cael life arall. O, oce. Byddai yn. Ie, beth sy'n bod yn fe? Yn ceisio chwarae Dark Souls. Maen nhw'n rolio yn. Ie. Wel, ti ddim yn mynd. Fi ddim yn gwybod y reference yma. Na. Fi am dweud half o references. Neu'r hanner arall. Ei. Mr. Baltimore. Ers pryd ti wedi bod mewn double digits nawr? Ei. Come on, guys. Ni gallu neud hwn. Right, dip, save game. 8 allan o 32, mae hwnna'n eitha... Ni Chwarter. ffordd, ie. Yn llythre yn ôl. Dig dog. Chwarter. Ie. Cool. Native. Ni gallu neud e heddiw yn y sesiwn yma. Sesiwn, ie, siwr o fod. Ni'n mynd i neud e. O, ni'n mynd i stopio fe ar ôl ynys, just so does na ddim glitch. Tiad, ni gydal Ie, gyda. na, ma' hwnna'n... Mae'n neud yn hawdd i golygu hefyd i Ydi. Owain. Diolch Owain. Lle as... Oh my god. Yn y byd. Guys, mae'r pwysau ma'n gormod. Wy'n ti'n dda. Gwybod y pwysau'n gormod. Mae gormod o wybodaeth. Be di cachu hynna? Boing. Boing. Right, dwi go. Falau. Gabw. Oi. Sut ydi hwnna ddim yn lladd? Ond mae planhigyn yn lladd. Ie. O, ond cofio, Venus Flytrap oedd hwnna, so... Dyn nhw'n bwyta bandicoots. Ie. Sut ti'n gwybod? Bandicoot. Ti wedi... Digon teg. Nes i gofyn Iolo Williams. Ie, mae fe'n dweud. Ie, mae nhw'n... Ie, man. Ond y ffedio, lein o Venus Flytrap yn bwyta Bwga. Really? Ew. Ie. Sut? Hwnnw... Rwy'n fawr nawr cael Venus Flytrap. Ie, rwy'n mynd fel hwnna big. O ie, os ydyn nhw'n mynd fy llaw o rhywbeth. Nath i'n mynd... Wow. Wow, beth ti'n neud? Beth ydw i'n Tu dweud? ôl i'r... Mae toi lladd yn y Tu ôl be. i'r llenni. Hello? Come on. Fi eisiau dod nôl. Oh, Na. na. Na, neidio hwnna. Oh, okay. Hwna box. Oedd na box. Okay. Sandra. Bam, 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 bam. Boing. Oof. Sorry, did you gweld y tension? Check. Point. Monkey. Right, when you choose pryd nath y monkey mawr mewn Far Cry 4. A no, Yeah. I'm just hapus i lladd monkey. Yeah. Mae yna thema sy'n dilyn gyda gem ein ni'n hoffi. Be, lladd monkeys. Wel, na, ni ddim. Disclaimer, does na ddim monkey sy'n cael ei brifo yn ystod y ffilm o hwn. Come on, Dyn ni ddim yn cefnogi camdrin anifeiliaid, Na, o gwbl. ond am bandicoots. O na. Neidio bant o'r platform mewn I tan. Ti pethau pink yma? Diamonds. Pam ti'n clet o'n nhw? Rhys. No joke. Sorry. Just yn pigo hynny ti nawr.
just pan mae sefyllfa gyda tensiwn mawr. O, sgiliau anhygoel. Yeah? Ah, nice. Alright. Fel savant. Dwi'n cymryd Dwi'n popeth. mynd i... Ti'n gwybod nawr y patrwm dda? Oh, yeah. Eat good. What a Dark Souls reference. Yeah. Dyna un o'r pethau ble dwi ddim yn gwybod. Just i gweld memes ar y we. So dyma'r un a'r ail un mae rhaid I chi... O na, nid y bit yma. Yr un nesaf. Wyt ti ddim gallu fel collector yn te? Sorry? Ond maen nhw difrannu pryd mynd o'n. Yeah. Pam nhw fan ta? Edrych yn da. Fregati. Fi'n credu falle mae'n rhywbeth I wneud gyda'r boxes. Na, fyna, ie, dyna fe. A wedyn pam... O, soch am fe. Ie, dyna fe. A wedyn, boom. Yes! Da iawn. Gwobr. So, ie. Alright. Pedwar. Fi'n gwerth jyst I gael y pedwar yma. Nice. Nice. O, ag o'na! Waw. Nice. Ti'n gwasgu X, mae fe'n neud I chi roi fel extra boost. Poop. Mae'n iawn. Just dechrau to. O, nice. Ti fel brifo bwrw 3 o'n nhw'r un pryd. Yna cool. Pedwar. Falle un o'r tro. O'n i'n gwylio YouTube video o rhywun yn o'n i'n sôn am fel gemau gyda fel what fydd o fe, attitude neu rhywbeth a oedd Crash Bandicoot yn un o'r bobl yn dweud mae gyda fe fel sgidiau tennis ymlaen, jeans ti'n gallu gweld bod gyda fe agwedd Meg. OK Dyna fath o pobl sy'n gwybod rapo y plant a mae'n dysgu nhw am peidio smogol. Ie. Yn yr ysgol. Wel mae Drainog yn mynd i'r ysgolion I gael nhw I edrych bob ochr, so gall Crash neu lot fi'n credu. Wel, bydd Crash yn enw gwal iawn am... Rhywbeth ar gyfer stopio Crash, yeah. That's weird, actually. Yeah. Wow. Ti'n mynd amdani? Fi'n credu ar ôl yr ynys cyntaf yn ni cael fel replacement pad achos fi'n llawer y bottom yma mynd. Dwi ddim fel spwn. Wel, mae controller ni gan ma'n edrych. Ydy. Hi na fi. Yes, hi na ti. Ti'n gallu yfed, Rhys? Ydy? Ti'n gallu yfed, Rhys? Nid yn gyfreithlon. Efo cinio. O, mae'n wir. Pub. Digon di. Ydy Weatherspoons. Spoons. Yes, da iawn fai. Nos. Rhaid bod ni'n cael bach o drafau. O ie. Tad cu mai. O. Right. O, goff yn yr ynys. Oedd hi'n cyfri fel ynys nhw? Yeah, Wel ie, mae'n ynys newydd. ydy. So, gwasga star. Na, mae'n iawn achos eraill. OK, so dyna oedd ynys cyntaf, Crash Bandicoot. Ni'n mynd I cael just gweld chi yn y fideo nesa. Adios. Hwyl. O, rhy hwyr. Na. Cer.